El Partido Popular de Melilla ha presentado un programa serio, ilusionante y de la Melilla del siglo XXI. Un programa de presente y de futuro, que viene a ratificar el compromiso que tenemos los populares con los melillenses. Un total de 551 medidas que, como dijo nuestro cabeza de lista y presidente de la ciudad, Juan José Imbroda, son para cumplirlas. Es un programa, como he dicho anteriormente, hecho para y por los melillenses, ya que para el mismo se ha contado con la colaboración y aportaciones de numerosas asociaciones, entidades sociales y vecinos de todos los barrios. Digo que se ha contado con estas aportaciones y colaboraciones porque este programa no se ha hecho en un despacho entre 4 personas, sino que detrás del mismo hay un trabajo de campo importantísimo, en el que se ha contado con la colaboración de nuestros afiliados, los que día a día han ido puerta a puerta a numerosos barrios y de los cuales los vecinos nos han trasladado el sentir y las necesidades de los mismos. Todas esas aportaciones que nos han trasladado los ciudadanos, vienen recogidas en este programa. En otro orden de cosas, la candidata socialista sigue sin enterarse de nada, ni siquiera de lo que hicieron sus compañeros cuando ostentaban responsabilidades de gobierno en la delegación. Se atreve a decirnos que va a vigilar el uso electoralista de la gestión de la ciudad, cuando son los socialistas los que van a tener que dar explicaciones de la presunta compra de votos a cambio de un puesto de trabajo. El ya conocido como caso de compra de votos por correo. Así que la señora Rojas y los socialistas, lecciones a nosotros ninguna. Y para terminar, no nos cansaremos de repetir que aquí existen 2 alternativas y 2 opciones a los comicios del 24 de mayo. Una, la que representamos el Partido Popular, con nuestro presidente Juan José Imbroda a la cabeza, y la otra, la que representa Mustafa Berchán, porque no nos equivoquemos. Vote PSOE, vote PPL, vote CPM, ahí el que más aporta todo a esta comunión un poco antinatura es el representante de Coalición por Melilla, Mustafa Berchán.